Haleluya! Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr parbi daef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir yawshaef khanqsaer huiqluf-ur gaq-eu aqyuif nyir deuq khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq par puq lar ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bidaef keuvlaf-euq-aq, aqyawf gharduq gardanr bicoeq-eu laer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer, aqyawf-euq dawq bi narhaq geuf-eu laer, aqyawf-euq gar lafkhoer aqdui-anr bi zmq mawf-eu baqdanae aqdui-anr bidaef keuvlaf-euq mae lawq. Teumirnae iqnan khawf Jarlif tiqdeuv gui nae yawnymr nymr ghaq yurgeuf kar-eu 2 Tivmorseq yawhuiq 4 yawzaq 2 mae lawq. 2 Tivmorseq yawhuiq 4 yawzaq 2. Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer maeqnaeq-awr, aryamq tsaq-eu maqtsaq-eu khawf maeqdui dui-awq. Aqyawfmaf nae mrlaeq-euq deuq-anr toeqmaeq-awr, aqkar khoerlof-aer taqpar mr laer dawq bif-awr, or or-aer maeqnaeq-eu uqtaf, ghaq khawf bif-awr. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-ur. Jarlif-eu tsawrhaq ngaq jawr aqma-euq gar jawr boftaq nga ngeur nar, နှုတ်ကပတ်တရားတော်ကို ဟောပြောလော့။ အချိန်ရှိသည်ဖြစ်စေ၊ မရှိသည်ဖြစ်စေ၊ ကြိုးစားအားထုတ်လော့။ အပြစ်ကို ဖော်ပြလော့။ ဆုံးမခြင်းကို ပြုလော့။ အလွန်စိတ်ရှည်ခြင်းနှင့် ဆုံးမဩဝါဒပေး၍ တိုက်တွန်းသွေးဆောင်လော့ lof boftaq mae lawq. Jarlif-eu tsawrhaq ngaq jawr-aq, aqkaq gar aryamq tsaq-eu khawf maqtsaq-eu khawf laer aer nga lawq. Manr-eu gar aryamq jav-eu khawf maqjav-eu khawf laer aer nga lawq. Miqyaer dawqkawq maeqdui dui-awq jeq, Miqyaer dawqkawq maeqdui dui-awq jeq, aryamq tsaq-eu khawf maqtsaq-eu khawf, Miqyaer dawqkawq maeqdui dui-awq laer aqdui-anr aertaq nga yamawr nga lawq. Iqbax deuq-anr khawf toeqmaeq naeq-awr laer nuima ghawqmanr taq lafkhoer guiqlanq dawqmaeq-awq laer aertaq nga lawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov nav aqdui Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq, tiqghaq nav-anr bae yawlaeq heu tsanr maqtsaq nga, heu tsanr khoerlof ghae nga laer toeqmaeq ngaejawr-aq, aqdui-anr nuima parpaer-eu mae lawq. Nar Jarlif-ir bae-aq toeqmaeq-awq laer aertaq nga. အပြစ်ကို ဖော်ပြလော့ laer, aqyawfmaf laeq-aer-euq deuq-anr bae khawf toeqmaeq naeq-awr jeq. Aerkhawf aqdui-anr bae nuima parpaer mae lawq, aerlar nga laer noeqnoeq-aer nuima parpaer mae lawq tiqdeuq nar lawq. Aerkhawf paer khawf ngir, nuima ghawqmanrni taq-awr nae maeqnaeq-awq laer boftaq nga yamawr nga lawq. Aerkhawf ni iqnan Jarlif ardeuv-anr dawqtsuif maqpar puir ma lawq. Ghaq yurgeuf mawf-eu ghaq, aryamq jav-eu khawf maqjav-eu khawf, aryamq tsaq-eu khawf maqtsaq-eu khawf, maeqdui dui-awq laer aer-eu khoerhmq-anr ghaq yurgeuf mawf mir-a lawq. Iqnan ngar heugar video nae heulof-aer janrjanr-aer laftav paw, page paw uvdav-eu tiqdeuq-aq navnmr-aq, naqgha-eu khawf jawr taef-a, aer doer khawf jawr taef-a lawq. Arjeq maqnya gar, jeq maqbymr gar, heulof-aer janr mr nga laer noeq khawf jawr taef-a lawq. Maqnya lawq, nya nae mr maqngeur, bymr nae mr maqngeur lawq. Aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu, aqcawq taf-aer laf-iq dzaeq-eu ghaq ma lawq. Aerkhawf, aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu, aqcawq taf-aer laf-iq dzaeq-eu ghaq ma laer noeqtaq-euq khawf, ngaq taf-aer par teqdzaeq-eu, ngaq taf-aer par laf-iq caev jir tiqdeuq par jawr-eu baqdanae, khoerdeuq gharduq guiqlanq bawgar yamawr-eu mirnae, iqnan ngar gar heu mrcaf luf ma lawq. Teumirnae, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-aer nae heulof-aer gar mrluf ma lawq. Narhaq mawf-eu deuq-aq, narhaq-awr nae ghaq yurgeuf nya mae lawq. Maqnarhaq mawf-eu deuq-aq jeq mq ngar lawq, irdzeur hawq jeq mq ngar lawq. Heu-aq nawmaf-anr tiqjeq maqtsoeq-a lawq. Maqnarhaq-eu deuq-anr maqtsoeq-a lawq. Narhaq-eu deuq, narhaq mawf-eu deuq gharduq-aq guiqlanq baw-eu mae lawq. Teumirnae iqnan aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bimawf mya. Aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq ma, aqcawq taf-aer laf-iq dzaeq ma laer aer-eu khawf, heulof-aer jeq nga mirnae ya mr nga laer ngeur nar, aqduimaf kaqzaq deuq lafkhoer tsawrganr jawrgor taq ghawqmya jawr-a lawq. Dawqtaf keuvler khawf ghawqmya jawr-a lawq. Aerkhawf gar heu mr yar mq mawr-a lawq. Nyama bymma laer aer-eu deuq Miqyaer dawqkawq pyaeq haw luf-eu maqya mawr nga lawq. Heu-aq yawdoer aer-eu maqngeur-a lawq. Mr-eu maqjawr-eu maqmr nga laer aermawf mir-a lawq. Tiqdawq naqba tiq-a lawq. Yawdoer aer-eu maqngeur-a lawq. Mr duidui-awq, maeq duidui-awq laer, lafnyir paw maeq lof-aer, internet paw jir maeq duidui-awq laer aermawf mir-a. Aqduimaf kaqzaq gharduq Miqyaer dawqkawq loq duidui mae lawq. Nya duidui ma, bym duidui ma laer, Jarlif khoer jawrgor ma, heulof-aer jawrgor ma, dawqtaq jawrkeuv ma laer aer-eu khawf, mr-eu maqjawr-eu baqdanae, nya ma laer aer-eu ghaq jawrganq mae, jawrgor-eu ghaq jawrganq mae-a lawq. Tsawrmyanr-aq, aerkhawf mr-eu tsawrhaq ghawqmyani maqjawr-eu baqdanae, iqnan ngar gar heu mrluf ma lawq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq-anr jir laeq-ir ca-ir deuq dawqtawvluf-anr khawf tanqshar ma lawq. Aqkaq dawq maqngaeq kuv maqngaeq byan nya lawq. Manq dawq ngaeq nya-ir lof-aer nar-ir manq dawq khawf maqngaeq kuf maqngaeq byan nya arlawq. Yawqjeq nav-awq yawlaef arlawq teqdzaeq-eu ghaq. Aerkhawf ngaq taf-aer teq jir par jawr-eu mirnae khoerdeuq gharduq guiqlanq bawgar yamawr baqdanae heu mr caf ma. Teumirnae iqnan heugar Pawrluv heulof-aer taq, aryamq jav-eu khawf maqjav-eu khawf, aryamq ca-eu khawf maqca khawf, Miqyaer-euq dawqkawq maeq duidui-awq. Teu baqdanae aqduimaf Kali-euq zaq lafkhoer manq dawq nar cuiv shor toer-eu arlawq. Ircuf yawyaf maqghov shaw nya-eu ghawqmya jav arlawq. Heulof ghae deuq-anr khawf tiqpov cuiv cuiv laer cuiv puir naeq mawf nya arlawq. Tiqdeuq uqshoe aer jir-euq lof-aer maqnar mawf-eu deuq gharduq aqjeq maqngeur-a. Jeq maeqtsoeq-a arlawq. Aerkhawf narhaq mawf-eu deuq gharduq guiqlanq baw-eu mirnae ghaq heu mr ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif nyir deuq jir Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer dawqkawq jav nar, pan hawq naeq-awq, byaq hawq naeq-awq, jamaeq naeq-awq, maeqnan nan-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawq. Ngar khawf uqshoe aer lof-aer nya-awr bymr nae mr maqngeur. Miqyaer nae ngaq-anr khar zmq naeqlaf-euq lof-aer, Miqyaer nae ngaq-anr khar panmaeq naeqlaf-euq lof-aer arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer Miqyaer dawqkawq-anr ghae-awr janoeq jadur ghaq mr jeq pyeuf ma arlawq. Yagaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur.